Bonjour tout le monde, alors dans cette nouvelle séance, je viens de vous expliquer comment on va rédiger un essai, sujet par bac, qui fait باش نخدموه avec une méthode très simple et surtout très facile pour tous les niveaux. Comme je viens de vous expliquer comment on va rédiger un essai. L'essai في الباك اللي هو بروبليم كبيرة لبرشا عباد علاش خاطر toujours vous trouvez des obstacles ما تنجمش تكتب essai علاش خاطر كنت في مخك الساعة تحضر par exemple des modules تحفظ des paragraphes وتصبهم كيما هما ou bien tu trouves par exemple l'essai يحكي على الموديول الفلاني تحفظ des idées des arguments تصبهم كيما هما وتخرج ومن بعد tu seras choqué بالنوت اللي خديتها علاش خاطر نتوما ما عندكمش لا ميثودولوجي كيفاش انت باش تكتب essai. Par contre, l'essai هو c'est très simple. معناها تنجم avec les minimums انك تاخذ note باش juste vous devez appliquer les astuces. باش نعطيكم des astuces توا comment vous allez rédiger pour avoir une bonne note en essai. Alors, l'étape numéro 1. أول حاجة, on va lire les sujets deux ou bien trois fois. L'essentiel, نفهم السوجي شنو يحكي. بعد, je dois souligner les mots-clés. وأهم حاجة اللي هي je dois chercher les modules ou le thème du sujet. C'est-à-dire, اش معناها chercher les modules ou le thème du sujet. Par exemple, السوجي يحكي على la femme, يحكي على l'homme et la science, amour et nostalgie. Donc, c'est bon, أنا par exemple, je trouve maintenant على شنو يحكي السوجي. Par exemple, la femme. Ok, نكتب la femme. بعد, préparer un plan. Le plan هذايا كيفاش باش نعمل؟ باش نعمل deux plans. C'est clair? Le plan numéro 1 هو ça. Je prépare les idées. نحضر des idées. نعطيك من بعد comment vous allez préparer des idées. بعد préparer des exemples. بعد les connecteurs logiques, les adverbes, le complément de temps et le complément des lieux. N'est-ce que là vous allez voir que c'est un peu bizarre, mais t'as تشوف comment ça sera très facile. Bien, les idées. هو déjà كل موديول عنده des arguments. الناس الكل في بالنا بها هذيا. تاخذ انت par exemple الموديول ولا السوجي اللي تقرا فيه انت على l'homme et la science. Écrivez des arguments en général. Par exemple 5 idées. أنا باش ناخذ توا 5 idées. C'est clair. باش نكتبهم على fil détiré من راسي وأنا نبدأ أنا محضر des idées. نكتب juste une phrase simple. Par exemple, la progression technologique est une solution pour faciliter la vie. فكرة سهلة ما فيها حتى شيء نكتبها نخمم بالعربي ومن بعد je fais la traduction مش كلمة بكلمة non نترجم l'idée complètement ونكتبها في phrase ومن بعد نكتب جملة أخرى par exemple l'homme le créateur de la technologie perd sa place devant cette progression نكتب 5 idées donc par exemple نبدأ أنا حافظهم من قبل نجي نكتبهم توا وإلا par exemple في وقت نحضر des idées نكتب 5 idées c'est clair تبعني juste étape par étape أنا حضرت توا les idées بعد باش نمشي للبارتي الثانية شنو هي البارتي الثانية نكتب الساعة une phrase simple اش معناها phrase simple معناها sujet verbe complément sujet verbe complément ونحاول نحي الريبيتيسيون باش كاني par exemple la progression technologique نعوضها ب elle كانوا par exemple l'homme نعوض ب il ce dernier cette dernière ce phénomène ce mouvement etc نحاول نعمل ليست نتاع شنيا نتاع des synonymes pour éviter la répétition il faut mettre des synonymes وبربي نركز على حاجة اللي هو الفيرب يكون conjugué يكون مصرف في البريزون الكومبليمون باش يكون هو سي او دي ولا سي او اي نورمال دونك معناها انت توا في البارتي الاولانيه مطالب انك تكتب سوجي فيرب كومبليمون هكا هو سي كلير معناها باش تكتب انت 5 ايدي جوست 5 ايدي كل ايدي فيها سوجي فيرب كومبليمون نتصور جوسكا لانستون تو اي فاسيل
الثاني اللي هي ce qu'on appelle les connecteurs logiques. باش تحضر تو انت البارتي الثانية باش تحضر des connecteurs logiques. شنو les connecteurs logiques? En commençant par la première idée, en ajoutant d'ailleurs, en outre, autrement dit, en finissant par, d'une part, d'autre part, etc. Donc, نحضر أنا في البارتي الثانية les connecteurs logiques. ومن بعد نحضر في الثالثة شنو هي les connecteurs logiques pour les exemples. Par exemple, à titre d'exemple, notamment, prenons l'exemple de, c'est le cas de, c'est-à-dire, etc. Donc, هنا أنا اش نعمل؟ نحاول نعمل تو عندي تروا بارتي. الأولانية اللي هما لي زيدي، الثاني اللي هما لي كونيكتور لوجيك اللي باش نربط بهم لي زيدي، الثالثة اللي هما لي كونيكتور لوجيك بور لي زيكزامبل. واضح. Quatrièmement, les adverbes. نحط ليست نتاع لي adverbes اللي هما par exemple réellement, généralement, heureusement, malheureusement, etc. وراهو l'adverbe ديما وقتاش؟ ديما après le verbe. شوف la phrase اللي عندي la femme est هكا الverbe est certainement la moitié de la société, donc certainement هو l'adverbe. Donc أنا تو عندي 4 colonnes. Partie 1 les idées, partie الثانية les connecteurs logiques نتاع les idées, الثالثة اللي هي les connecteurs logiques نتاع les exemples, والرابعة اللي هي les adverbes. Cinquièmement اللي هي le plus important اللي هما les phrases introductives. Les phrases introductives هذوما هما des modèles. معناها des modèles؟ معناها في أي sujet تستحق، في أي sujet باش تكتب كيما dans ces sujets, dans ces contextes, dans cette perspective, concernant ces sujets, selon l'écrivain, en mettant l'accent sur, en appuyant sur, etc. Donc هذوما باش تحضرهم automatiquement à la file. واضح؟ ومن بعد باش نمشي للبارتي اللي من بعدها اللي هي des modèles partie 2. شنو هي des modèles partie 2؟ كيما je vois que, je pense que, j'estime que, à mon avis personnel, à partir de mon expérience, j'ai bien remarqué que, j'ai vu que, etc. Donc عندك توا هنا 6 colonnes. واضح. Donc أول بارتي نعاودها اللي هما les idées تحضرهم دي تيغي، الثانية اللي هما les connecteurs logiques تاع تربط بهم les idées، الثالثة اللي هي les connecteurs logiques اللي باش تربط بهم les exemples، الرابعة اللي هما les adverbes، الخامسة اللي هما les phrases introductives هاكم اللي باش تحضرهم، والسادسة اللي هما les modèles هذوما كيما je vois que, je pense que, etc. توا vous allez voir comment ça sera. Les compléments de temps, kiff kiff, dans ce siècle, aujourd'hui, après la révolution, après ou avant, dès mon enfance, dans cette situation. نمشي بعد les compléments. اللي بعده اللي هو les compléments de lieu dans notre société, dans la vie, dans le monde entier, etc. باهي هذايا نسميه المعون نتاع الخدمة نتاعك. هذوما اللي باش تحفظهم تو باش تعلمهم توا في أي سوجي باش تستحق، مهما يكون السوجي صعيب ولا سهل، فهمت ولا ما فهمتوش. دونك هذوما باش يكونوا هما لي زيليمون اللي باش تستعملهم باش تكتب انت السوجي نتاعك. باش من بعد بارتي 2 توا باش نمشي لابليكاسيون. باهي السيبور نتاعي اش عندي انا في مخي؟ انا كاتيديون ولا كإليف ما نجمش نكتب بالفرنسي، نكتب كلمتين ونسكت. كتبت بار اكزومبل الجملة هذه la progression technologique facilite la vie de l'être humain. معناها انت مخك نجم تكتب جوست جملة كيما هك. باهي باش نزيدها اول حاجة phrase introductive اللي قريناه. Deuxièmement phrase introductive 2 اللي هي je pense que. ومن بعد نزيدها adverbe اللي هو heureusement. شتولي عندي لا phrase توا ملي كانت الجملة la progression technologique facilite la vie de l'être humain. شنيا ولت dans ces sujets je pense que tout d'abord la progression technologique facilite heureusement la vie de l'être humain. واضح. دونك انت لهناش ولا عندك ملي كانت عندك جملة فيها 3 كلمات ولت عندك باراجراف، وكل مرة تستعمل نفس الطريقة باش تكتب أي جملة. Application 2 par exemple
أنا عندي في مخي juste l'homme perd sa place devant la progression technologique. لهنا الجملة ديك شوي ما تزينيش، لكن أنا كي باش نزيدها شنيا les éléments اللي أنا حفظتهم شنيا تولي la phrase تولي l'homme aujourd'hui perd sa place dans le monde entier. Devant la progression technologique bien sûr نكملها من بعد. Donc automatiquement هنا واش ولت عندك ملي كانت عندك phrase simple ولت phrase très riche. وتولي لهنا l'application 3 أنا حضرت donc deux phrases اللي هي l'homme perd sa place devant la progression technologique. La deuxième phrase اللي la progression technologique facilite la vie. je تولي توا الجملة كلها اللي كانوا عندي جملتين très simple ولو عندي deux paragraphes تولي هكا la phrase l'homme aujourd'hui perd sa place devant la progression technologique dans le monde entier. Dans ce sujet, je pense que tout d'abord, la progression technologique facilite heureusement la vie de l'être humain. Donc, شنو ولا عندك توا اللي كانت عندك فكرة واحدة شو ولا عندك donc deux paragraphes مع كل idée تعمل هك معناه اللي انت كانوا عندك 5 idées معناها 5 phrases بالطريقة هذه كل phrase باش تولي فيها 3 phrases معناها اللي كانوا عندك 5 جمل شنو باش يولي عندك 15 جملة معناها 15 phrases باش وانت ما عملتش حتى effort شنو عملت جوست خذيت لي سيبور هذوكم وحطيتهم في الفراز نتاعك سي كلير دونك اي بلو تار باش نعطيك لو بلان نتاع السوجي كيفاش تخدم الانتروداكسيون وحدها الديفلوبمون اي لا كونكلوزيون مي اهم حاجه شنو هي انك تكتب افيك الفوكابولار نتاعك تكتب بالصحيح كوريكتومون وبقدرة ربي سكي سور ان كوريكتور لو بروف وقت اللي باش يصلح لك وقت اللي باش يلقى الديمارش هذايا اوتوماتيكمون باش تاخذ النوت نتاعك بيان كوم يل فو. Merci beaucoup et à la séance prochaine.